بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد Ди дерс кӏуар сыт зытеухуауэ щытар? А? Псы. Псы зэрыпсэу дыджи. А? Зыгуэр зыхэфара? А? А? Зыгуэр зыхэфар къэбгъэсэбэп хъуну, мыхъуну? Арата? Пщӏэжа? Феплъыжа тӏэкӏу, федэӏуэжа? Амара? Тэмэм. Андезым деджа, гъусылым деджа, ара? Джаджэ къыкӏэлъыкӏуэу щӏэныгъэлӏхэм я тхылъым иратхэ хабзэр тэеммумра. Тэеммум жа. Ар къызыкӏэлъыкӏуэр Къурӏэным ауэдэу къокӏуэри ара. Япэщӏыкӏэ андез, итӏанэ гъусыл, итӏанэ тэеммум жери ауэдэу къокӏуэ. Щӏэныгъэлӏхэр абы тету я тхылъхэми топсэлъыхь тэеммум. Итӏанэ тэеммумыр гъусылым е андезым и пӏэ иувэурэ ара? Я пӏэ иувэурэ. Аращ япэщӏыкӏэ езы лъабжьэр. Абы топсэлъыхьри, итӏанэ абы и пӏэ къиувэжым тепсэлъыхьурэ. Ауэдэу зэрыщытын хуей. Зи пӏэ иувэжыну умыщӏу щытмэ, дауэ узэтепсэлъыхьыну? Тэмэм. Аращ сытмикӏи тэеммумыр мыбдеж щӏыхэтара, нэгъуэщӏыпӏэ дей щӏыжамыӏа. Адэкӏэ, абы къикӏыр иджы. Тэеммум псалъэ. Тэеммум, тэеммум жыуэ ара къыдогъэсэбэп, ауэ къикӏ дыдэр сыт? Къикӏ дыдэр бзэм езым хьэрыпыбзэм зэрыхэтыр зы мурад гуэр пщӏын жиӏэура? Мурад гуэр пщӏын. Хьэжым щыгъуи жытӏат ауэдэ гуэр. Пщӏэжрэ? Хьэж жиӏэмэ мурад пщӏын жи. Мурад пщӏын щӏыпӏэкӏэ бунэтӏын зыщӏыр. Ауэ хьэжымрэ мыбырэ зэрыщхьэщыкӏыр хьэжым дей хьэж псалъэм пщӏэ зыгуэр, пщӏэшхуэ зиӏэ гуэр, пщӏэшхуэ зыхуэщӏыпхъэ гуэрым и дежкӏэ бунэтӏын, абыкӏэ зыбгъэзэн, абы дежкӏэ мурад щиӏэн жиӏэу мис апхуэдэу нэхъ хэхауэ щыжаӏэ сытми. Къурӏэнми къыхохуэ а псалъэр. Тэеммум. А диным езым термин хуэдэу зэрыхэтым дынэмыс ипэкӏэ, а бзэм къикӏ дыдэр къикӏыу Къурӏэнми къыхохуэ. Кърихьэлӏа зыщӏыпӏэ дей тэеммэм жиӏэу. А, мис мыуэдэу хэтщ Къурӏэн. Уала тэеммэмул хабиса минху тунфикъун. Яни нэхъ ӏейм, нэхъ фӏейм зыхуэвгъазэу ар сэдэкъэу фымыт жери. Зэхэфха ауэдэ аят? Яни фи мылъкум я нэхъ мыхьэнэншэ, я нэхъ ӏейр къыхэфхыу ар сэдэкъэу фымыт жери. Атӏэ сэдэкъэ щитри цӏыхур зыдэлажьэ ӏуэху здищӏэр Аллахь Тэхьэлара, ара? Аллахь Тэхьэлара ӏуэху здищӏэр. Мис абыкӏэ здэплъэн хуейр сэдэкъэ щитым дей. Мис абы хуэфэщэжу сэдэкъэ итын хуей а зыдэлажьэм теухуауэ. Тэмэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэр кърихьэлӏэжа цӏыхум, гъавэ кърихьэлӏэжа, е мыӏэрысэ къыдахыжа, е сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏа. Е нэхъ мыхъумыщӏэ сэ сщӏэрэ нэхъ къыдэхуа, нэхъ яхуэмыщэну, кӏуэрэ сэдэкъэуэ яту щытмэ, мис мы аятым жиӏэм занщӏэу ебэкъуа мэхъу. Тэмэм? Хъейр. Ар бзэмкӏэ жытӏа. Мыкӏэ бзэм къыхахри, диныр къэкӏуа иужькӏэ, хьэрыпыбзэр щыӏэурэ диныр къэкӏуауэраӏэ. Амарэ диныр къакӏуа хьэрыпыбзэ иужькӏэ къэкӏуэжа. А? Хьэрыпыбзэ щыӏа ара? Ар здэщыӏэм динри къэкӏуа. Диныр къэкӏуа иужькӏэ езым къигъэсэбэпу щӏидза псалъэр. Абы хэтхэр езым езым нэхъ зэрыхуейм хуэдэу сэ сщӏэрэ. Псалъэ къыхихрэ мыр мыбы нэхъ техуэнущ, мыбы нэхъ техуэнущ жаӏэу. Аращи, тэяммумми, тэяммумри къыхаха а псалъэр, мыдэ зи гугъу къытщӏынум теухуауэ. Къыхахри мис мыр къикӏыу къагъэсэбэпу хъуа, лӏо къикӏыр. Щӏым къыхэкӏа къабзэм, щӏым, яни мы щӏым къыхэкӏа къабзэм зыхуэбунэтӏу, абыкӏэ зыбгъазэу, яни абыкӏэ ар умураду, абы щыщ гуэр уи нэкӏумрэ уи ӏитӏымрэ ящыпхуэн, абыкӏэ нэмэз е нэмэзым хуэдэ гуэр ирипщӏыфын нет уиӏэу. Нэмэз е нэмэзым хуэдэ гуэр ирипщӏыфын нет уиӏэу. Лъагъурэ? Япэрауэ щӏым къыхэкӏауэ щытын хуей, етӏуанэрауэ къабзэу щытын хуей, ещанэрауэ нэкӏуми, еплӏанэр ӏитӏми, итӏанэ нети, ауэ сыт хуэдэ нет, нэмэз ирипщӏыфын хуэдэу. Ар псори хэтын хуей, тэяммумым. Ахэр щхьэхуэу зэбгъэтхыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, ауэ а тариф зыхужаӏэм, а определение зыхужаӏэм псори храгъэубыдэ. А определение зэбгъащӏэу щытмэ, зыбогъащӏэ псорикӏэ къапщтэу щытмэ а ӏуэхугъуэм ехьэлӏахэр. Абы храгъэубыдэ щӏэныгъэлӏым псори. Тэмэм. Иджы и къежьапӏэ хъуар зыщэрэ диным япэ дыдэ ар къызэрыхыхьар, абы и ӏуэхур къызэрехар. Тэяммум зэрыщыӏэмкӏэ, диным ар зэрыхэтымкӏэ, абы и щыхьэту Къурӏэнри къокӏуэ, суннэри къокӏуэ, иджмаи щыӏэ. Къурӏэн теухуауэ китабыр къокӏуэ, жари зэфӏагъэкӏ щӏэныгъэлӏ. Аль-китабыр къокӏуэ. Лӏо кърагъэкӏыр? Къурӏэнра? Къурӏэным аль-китаб йоджэ, ара? Дэнэ дей ауэдэу къызыхэхуэр? Етӏуанэрей сурэ къыщыщӏидзэм дей, Залика аль-китаб. Лӏо зи гугъу къищӏыр? Къурӏэнра? Аращи, тэяммумыр аль-китабкӏи, ас-суннэкӏи, аль-иджма'кӏи щыӏэщ. Китабыр къэтщтэнщи, Къурӏэным аятитӏ хэтщ, тэяммумым тепсэлъыхьу. Фрихьэлӏа щӏыпӏэ дей, моуэдэу дэвгъэуей, моуэ сытэхъуэн. А? Дэнэ дей нэхъ фигу къэкӏыжрэ зыгуэр тэяммумым тепсэлъыхьу? Нэтӏэ и гугъу тщӏатэӏэ. Япэщӏыкӏэ андезым тепсэлъыхьа, итӏанэ гъусулым, итӏанэ тэяммум жытӏэри. Андезыр сыт хуэдэ аят тепсэлъыхьыр андезым? Маидэ жиӏэ. А? Маидэ. Ара? Абы хэтщ. Маидэм и еханэ аятым хэтщ, итӏанэ Ан-Ниса сура, мис а фадэр иджыри хьэрэм дыдэ щымыхъуам ипэ къеха аятхэм ящыщ зы чэфу нэмэзым фытемыувэ жыхуиӏэм. Фрихьэлӏа абы, мис абыи хэтщ ар. Мобыи мыдрейми къытрегъэзэж аятыр, а тэяммум и ӏуэхур. Аль-Маидэм сыт жиӏэр? Фысымаджэу щытмэ, е гъуэгум фытетмэ, е щӏыб икӏыпӏэм фыкъикӏыжамэ, яни псыунэм жыуэ. Е цӏыхубзхэм феӏусамэ, абы иужькӏэ псы фымыгъуэтмэ, псы фымыгъуэтмэ. Псы бгъуэтмэ лӏо пщӏэн хуей? А? Псы къэбгъэсэбэпын хуей, псы фымыгъуэтмэ, жи. Тэяммум. А? Тэяммум фщӏы, жи. Щӏым къыхэкӏа къабзэм декӏэ. Яни щӏым къыхэкӏа къабзэмкӏэ фунэтӏ, яни ар къэбгъэсэбэп жиӏэурэ. Мис ар фи нэкӏухэми, фи ӏэхэми щыфхуэ, мэсхь хуэфщӏ жери мис апхуэдэу Къурӏэным къыщокӏуэ. Тэмэм? Ан-Нисаӏми, ар Нисаӏра иджыпсту сыкъызэджар, Аль-Маидэми абы ещхьщ. Тэмэм? Мыкӏэ хьэдисхэм щыщу фигу къэкӏыжрэ зыгуэр? Мы щӏыр къэбгъэсэбэп зэрыхъунум теухуауэ. А? Щӏыр къабзэщ жиӏэу. А? Аллахь Тэхьэлам мыхьэр мыхьэр къызитащ жиӏэу. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Нэмэз дэнэ щӏыпӏэ и дей? Дэнэ дей нэмэз щысщӏыну хуит сищӏа? Щӏыри къабзэ схуищӏащ, жери. А? Щӏыр къабзэ схуищӏа, мэжджыти схуищӏащ. Мис а къабзэ схуищӏа жиӏэм къикӏыр, а? Къэзгъэсэбэп хъунущ жиӏа щӏыр. Тэмэм? Мис ар щыӏэ, ар Бухъари дей итщ, Муслим дей итщ. Хьэдис мутауатир зыхужаӏэм хабжэ. Тэмэм? Итӏанэ Абу Зэр, Алыхь арэзы зыхуэхъуну, махъшэ игъэхъур. Жыжьэ сыӏукӏщ сэ, махъшэ згъэхъуи, абы сыздэщыӏэм гъусул къэщтэжын хуейуэ ауэдэ къысщыщӏ къыстехуэти, Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ар жесӏэри къызжиӏащ, щӏым щыщ къабзэр муслъымэным и андезщ, жиӏащ. Илъэсипщӏкӏэ псы имыгъуэту щытми, жи. А? Илъэсипщӏкӏэ зэкӏэлъыпыту псы имыгъуэтми, а щӏым щыщыр муслъымэным андез хуэхъунущ, жи. Ауэ псы къигъуэту щытмэ, и щӏыфэм лъэрегъэӏэс, жи. Ани зрегъэпскӏыж, жиӏа. Хуэдэ хьэдис щыӏэ. Абу Дауд, Ат-Тирмизи, итщ. Тэмэм? Ари щыӏэ. Мыкӏэ иджмагъ зыхужытӏам хуэди щыӏэ. Ани шэч лъэпкъ къытепхьэ хъуну. Тэеммум зэрыщыӏэмкӏэ, диным зэрыхэтымкӏэ. А? Къыщагъэсэбэпыпхъэм дей къэбгъэсэбэп зэрыхъунумкӏэ. Ар хэт, ар щыӏэм, жиӏэ хъуну? Жиӏэмэ дауэ къэхъуну? А? Диным икӏыну? Иджмагъ, пэж дыдэу иджмагъ зыхэт ӏуэхугъуэу щытэ, кӏуэ цӏыхур диным икӏын папщӏэ, лъэпкъ гуэрхэри щыӏэн хуей, гуэрхэри щыӏэн хуей, сам иужькӏэ жыхуэтӏэр. Тэмэм. А тэеммумым и аятыр къехыным щхьэусыгъуэ хуэхъуауэ жаӏэр гъуэгуанэ тету жи. Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам и гъусэхэм и гъусэщ. Аиши я гъусэщ абы щыгъуи. А гъуэгум зытетым Аишэ зыкӏэрилъхьэ зэригъэдахэхэм щыщ зыгуэр фӏэкӏуэдауэ щыта. Мис ар къалъыхъурэ? Сахьэбэхэм къалъыхъурэ нэмэз уэкътыр къэсащ. Псы ямыӏэу. Псы ямыӏэу. Арати, Аишэ и адэр хэт? Абу Бэкр радиаллаху анху къыхуэгубжьауэ щыта Аишэ. Уэ уи зэранкӏэ Пегъэмбарри саллаллаху алейхи вассалам муслъымэнхэри дежым дей къызэтебгъэувыӏауэ псы ямыӏэу зэхэсщ, жери дыдэу ешхыдауэ щытащ. Ауэ хъер къыздихьауэ щыта а ӏуэхум. Мис абы иужькӏэ Аллаху Теалэм тэеммумым и аятыр къригъэхаша, псы щамыгъуэтым дей мес мор фи хэкӏыпӏэщ, жери. Усейд ибн Хьудейр, а сахьабэ лъапӏэ, абы иужькӏэ къакӏуэри, фэ Абу Бэкр и унагъуэм фи берычэтыр сыту куэд, жиӏащ. Ар фэ фи щхьэусыгъуэкӏэ муслъымэнхэм куэд Алыхьым къарет, жери. Тэмэм? Аращ. Итӏанэ, тэеммумкӏэ андез къэпщтэныр, тэеммумкӏэ зыбгъэкъэбзэныр муслъымэн ӏуммэтым хухэхауэ щытщ щӏэныгъэлӏхэм. А? Нэгъуэщӏ япэм щыӏа ӏуммэтхэм, дин зиӏахэм, дин зезыхьахэм яӏаӏым, я диным хэтаӏым, жаӏэ тэеммум. Ар къызыхахыжыр Нетӏэ дыкъызэджа хьэдисра схуэдэ? А? Аллахь Тэхьэлам сэ къызита сяпэкӏэ щыӏахэм щыщ зыми иримыта, жери. Итӏанэ къребжэкӏ мор, мор, мор жиӏэурэ. Хьэдисхэр зэтемыхуэну къокӏуэ абы, хэти тху, хэти хы, хэти блы, мис апхуэдэу. А? Пщӏэжрэ абыхэм щыщу зыгуэрхэр? А? Ани зы мазэ гъуэгуанэ дэлъу ауэдиз жыжьагъ дэлъ пэтрэ си бийм и гум шынагъэ иридзэу Алыхьым схуищӏащ. Хэт содэрэ? А? Схуищӏащ. Итӏанэ щӏыр мэжджыту, ани нэмэз щӏыпӏэу, икӏи къабзэу схуищӏащ. Иджыпсту дызыхуейм мис ара. Щӏыр къабзэ жыхуиӏэр. Ани тэеммум кърипщтэ хъуну. А? Нэмэз. Ауэдэ зыхэти къокӏуэ, дэ иджыпсту дыкъызэджэм хэткъым ар. А? Дэн дей мэжджыт схуищӏащ. Аращи, дэтхэнэ цӏыхуи си ӏумэтым щыщу нэмэз уэхътыр, си нэмэз уэхътыр къэсам, нэмэз ирещӏ дэн дейми. Ауэ япэм щыӏа ӏумэтхэм ар яӏащ. Яӏа сыт абыхэм? Дауэ абыхэм нэмэз зэращӏыр? Унэ гуэрым щащӏыну. Мис апхуэдэу я къалэну щытащ. Унэм щӏэмыту зыщӏрэ, я чылисэ хуэдэу зыщӏрэ, я мэжджыт хуэдэхэм емыкӏуалӏэмэ, я нэмэзыр нэмэз мыхъуу. Ауэ муслъымэным и ӏуэхур нэхъ тыншщ куэдкӏэ. Нэхъ тынш. Нэхъ тыншэ. Дэни щыпщӏынура? Партащхьэхэм и тетура? Абыхэм тӏэкӏу хуэсакъыну, ауэ аращ муслъымэным адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр. Яни муслъымэныр дэн деж муслъымэн, щӏалэри муслъымэн, лӏыжьри муслъымэн. Дэн дей ящахэтщ, мэжджыт кӏуэцӏым икӏи диныр щаӏыгъщ, мэжджытым щӏэкӏыжми диныр щаӏыгъщ. Ар къагурыӏуэкъым цӏыхухэм. Диныр зепхьэну мэжджыт кӏуэцӏыращ. Нэмэз пщӏыну мэжджытым кӏуэ. Нэгъуэщӏыпӏэ дей щыпщӏу щытмэ, дей мэжджытым жаӏэ. Ауэ хьэдисым сыт жиӏэ? Мэжджыт жиӏэ адэн дейри. Щӏыр къабзэ. Кӏуэ, зы лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи я нетӏэ жыхуэсӏами тӏэкӏу хуэсакъыну партащхьэхэр нэмэз щӏыпӏэӏымэ, ар тӏэкӏу емыкӏу хуэдэу мэхъу. Ар абы и хэкӏыпӏэӏым. Тэмэм. Итӏанэ къуентхъ жаӏэр, гъэнимэ жыхужаӏэ, гъэзэуатхэм дей къахьыр. Ари Алыхьым хьэлэл схуищӏащ. Ар япэм щыӏахэм я хьэлэлу щытакъым. Япэм щыӏахэм я диным а гъэзуэ жыхуиӏэр хэтыхакъым. Е хэтауэ щытми а гъэзуэр а къуентхъ жыхуаӏэр ягъэсыжу щыта, езыхэм къагъэсэбэпыну хуимыт. Къывгурыӏуа? Итӏанэ щэ шэфаатыр Алыхьым къитащ. Фощӏэ шэфаат зиӏысыр. Мыдей бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къригъэкӏыу жаӏар шэфаат инра. Сыт шэфаат иныр? Шэфаатыр куэд мэхъу, дэ ӏыхьэ ӏэджэу зэхэтщ. Нэхъ ин дыдэр сыт хуэдэра? Сыт а? Судым жин щыхьэ псори на? Зэщтыну. А? Дэ мис а хьисап, хьисап Аллахь Тэхьэлам ищӏын папщӏэ мыуэдиз цӏыху. А? Шэфаат ищӏа иужькӏэ щӏидзэнура? Тэмэм. Иужь дыдэу мы хьэдисым къыхэхуэр Бегъымбарыр езым и лъэпкъым хухэхауэ ягъакӏуэу щыта, сэ цӏыху псоми сыкъыхуагъэкӏуащ. Сэ цӏыху псоми бегъымбарыр сакъыхуигъэкӏуащ, жери. Мис ар Аллахь Тэхьэлам дэ ди бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къритауэ аращ, жиӏэу. Тэмэм? Япэм щыӏакъым апхуэдэ бегъымбар зыри. Псоми хуагъэкӏуауэ. Нтӏэ Нухь алейхи сэлам. Нухь алейхи сэлам и зэманым псори итхьэлауэ щыта ара? А кхъухьэм исхэм къищынэмыщӏа. А? А кхъухьэм исхэм псоми яхуэгъэзауэ щыта бегъымбар. Аращи, цӏыху псом яхуэгъэзауэ щыта. Нтӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дыдейм хьэ жиӏэрэ сэ цӏыху псоми си закъуэ яхуагъэкӏуащ. Дауэ феплъ абы? А? А? Может, были потоплены именно этот народ? А моду нэхъ къызэрыхэщыр, нэхъ зэращӏэр икӏи псори мы дунейм тету хъуар итхьэлауэ абы щыгъуэ. Зэрыжаӏэр щӏэныгъэлӏхэм Нухь алейхьэссэлам Аллахь Тэхьэлам ипэ дыдэм щӏэзауэ игъэкӏуакъым, псоми яхуигъэкӏуа, иужькӏэ ауэдэу хъужара мы къэхъуам теухуауэ. Къывгурыӏуа? Мы къэхъуам теухуауэ мурад щыӏэхэри абыхэм къахуэнауэра. Нухь иужькӏэ къытепщӏыкӏыжа псори ара? Нухь, Нухь и гъусагъэр. Ара, хьэмэрэ шэшэнхэм и закъуэ къытебзыкӏыжа? Аращ ар, дэ Нухь дыкъытебзыкӏыжа ар. Дэ дитхьэла. А? Къызгурыӏуа, ам дунейм тетахэри. Ар зыхуэхьыпхъэр куэд ӏейрэ тетат а дунейм, Нухь алейхьиссэлам. Илъэс щибгъурэ тӏущкӏэ къыхуеджа диным. Ара? Ар ауэдизрэ тета пэтрэ абы къихьа диныр ялъэмыӏэсынкӏэ ӏэмал иӏэт. Мис абы теухуауэ Алыхь Тэхьэлам гӏэзаб ятрилъхьа жаӏэ псом. Тэмэм. Аращ сытми икӏи а мы ӏумэтым нэхъ хухэха зыхужытӏам тэеммумыр, ара псори къыщӏежьа. Адэкӏэ, щӏэныгъэлӏхэм зи гугъу ящӏыр тэеммум и рукнхэр жаӏэ. Рукн. Рукныр сыт зищӏысыр? А? Е угол, е щӏагъакъуэ зыгуэрымрэ, щӏэмыту щытмэ, джэлэну, хэтыну я. Ауэ тӏу иӏэу жаӏэр тэеммумым. Дауэ феплърэ, сыт а тӏур? Дащэ. А? Рукныр езым хэтра? А? Дэ зи гугъу тщӏы шэртӏхьэра? Шэртӏыр иджыри иджы абы унэмыс щӏыкӏэ. А? Дэ зэ уоуэри уи напэм, етӏуанэ уоуэри уи ӏитӏым. А итӏура рукну иӏэр. Нетыр шэртӏхэм щыщ. Ари щыӏэну ӏэмал имыӏэу ар рукным. Рукн езым хэт дыдэра. Пщӏэжрэ шэртӏымрэ рукнымрэ зэрызэхэдзауэ щытахэр. Пщӏэжрэ? Хэт зыщӏэжыр? Рукнымрэ шэртӏымрэ сыт зэщхьэщыкӏыр? Рукныр хэт шэртӏыр ипэ къихуу. Итӏанэ-щэ? Шэртӏыр зэпымычу щытын ӏуэхущ, рукныр зэрыбгъэзэщӏэнум зэманым кӏэщӏщ. Ар дауэ щапхъэ къэхь? Ну, мис нэмэзым укъэмыкӏуэу икӏыжа укъуар рукнщ. Ар зэзбгъэкӏа хъыстам. Зэбзори къэувыӏэжа, а? Шэртӏыр лезыр нэмэзым и щхьэгъукӏэ къэувыӏэну. Къыбгурыӏуа? Жыӏэжыт-тӏэ. Ауэ жиӏарамэ жыпӏэжыну. Къыбгурыӏуа уэ езыр? Нтӏэ нэгъуэщӏ щапхъэ къэхьыт, рукн щапхъэ. А? Сэждэ зэрымащӏэ. Е Къурӏэным еджэн. Ара? Андез? А рукным. Андез бгъэну шэрт. Шэрт. А. Къыбгурыӏуа? Шэртӏыр а лэжьыгъэ узыхуежьэным ипэ иту лэжьра. Болэжьри зэ къыбогъэсэбэпри, абы щыщӏэдзауэ мыдрей лэжьыгъэми ухыхьэу зэфӏэкӏыхукӏэ пхэлъын хуей. Мыбыри къэувыӏэу щытмэ. А? Упыкӏауэра? Къутэну? А? Зэпыпчын хуей хъуну? Ауэ рукныр а лэжьыгъэ узыхэтым и кӏуэцӏми хэту блэжьра зэ болэжьри къоувыӏэ. Нэгъуэщӏыпӏэ уокӏуэ. А? Аргуэру зэ болэжьри нэгъуэщӏыпӏэ уокӏуэ. Ани зэпеч. Тэмэм. Рукныр къызыхахыжыр хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм нэхъыбэ дыдэу Къурӏэныра. Къурӏэным къыщыкӏуауэ щытмэ, пыухыкӏауэ мыращ жиӏэу рукн жаӏэ занщӏэу. Е хьэдисыр, хьэдисыр, хьэдис пэж дыдэу къикӏрикӏи пыухыкӏауэ къехьэкӏ-нехьэкӏ хэмыту зым тепсэлъыхьу щытмэ, абыи къыхахыжынкӏэ хъуну. Къурӏэным иту дыкъеджа аят, фи нэкӏухэми, фи ӏэхэми ӏэ дэфлъэ жиӏэри. Мис абы занщӏэу къыхощ мис а ӏуэхугъуитӏыр. ӏэ дэплъэныр, ӏитӏым и нэкӏум. Ар щыӏэщ. Итӏанэ хьэдисуи къокӏуэ Ад-Дара Къутни, Аль-Хаким, Сэбэӏэм я деж итщ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам жиӏа тэеммумыр еуэгъуитӏщ жери, яни теуэгъуитӏщ. Япэрей теуэгъуэр нэкӏум щхьа, адрейр ӏитӏым щхьа, а бэлагъитӏыр и гъусэу жери, еуэгъэпсу къыхоху. Тэмэм, ар зэгъэщӏэн хуей. Мыдэ хьэдис щыӏэ. Мыбы иужь дытепсэлъыхьыжыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Ар жысӏэр мыбы нэсщ зыщыпхун хуей жызыӏэ гуэри щыӏэщи ара? А? Ани мыбдей нэсщ. Мыбыкӏэ укъытэӏэбеин хуей тэяммум къыщыпщтэм дей. Жызыӏи щыӏэ. А? Муэдуи жызыӏэ щыӏэ, мыдрей муэдуи. Мыбы я тегъэщӏапӏэри гурыӏуэгъуэ. Тэмэм. Адэкӏэ иджы шэртхэм тепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. А? Тэяммумыр, тэяммум хъун папщӏэ шэрт зыбжанэ хэлъын жаӏэ. Уеблэмэ им нагъэс а щӏэныгъэлӏым. Япэрей шэртыр нет, нет уиӏэн хуей. А? Нет пщӏыныр, мурад пщӏыныр. Ар ӏэмал имыӏэу щытщ тэяммумым дей. Нет умыщӏауэ щытмэ, тэяммумыр тэяммум хъуакъым. Андезым щыгъуэ сытыт жытӏатэр? Нетым теухуауэ. Мэхъу жытӏа. Нтӏэ мыдей мыри андезым ещхьщ. Абы и пӏэ иувура мыр? Андезым е гъусыл. А. Абы и пӏэ зэриувэр нетымкӏэ хэбгъэщура? А? Нетымкӏэ зэхэбдзура? Дауэ феплърэ абы? Модей псы къэбгъэсэбэпт, мыдей сыт къэбгъэсэбэпыр? Здесь гукӏэ это очищаешься духовно, мысленно, а здесь вода очищает. Езыр-езыр, а? Ятӏэр, щӏыр, щӏым езым уи фӏейхэр зыра, ара? Зыбутӏыпӏыжынуращ пхущтымэ. Ауэ абы ар андез хуэдэ зыщӏыр. Абы уигъэкъабзэ хуэдэу хъун папщӏэ нет уиӏэн хуей. А? Алыхьым уигъэкъэбзэну абыкӏэ. Ауэ модрейм де, андезым де, гъусылми де, сыт псыр езым уигъэкъабзэ, зыри нет лей хуэмейуэ. А? Псым езым уигъэкъабзэри, нетыр шэртӏым жаӏэ андезым де щӏэныгъэлӏхэм. Тэмэм? Зэра абы и щхьэусыгъуэр. Нетыр езыр гум илъ. Гум илъ ӏуэху, яни зыгуэр лэжьыгъэ гуэр блэжьыну гур быдэу тепщӏыхьынра, мис мыр сщӏэну жыпӏэу. А? Дапщэщ и зэманыр? Тэяммумым дей. Ауэ, тэяммум къыщыпщтэм дей дапщэщ нет птын хуей? А? Утеуэрэ псалъэм Итӏанэ нет птырэ, итӏанэ уи ӏэм щыпху, уи нэкӏум щыпху. Хъуну? А? Хъуну, утемыуэ ипэкӏэ, утемыуэ ипэкӏэ. А щӏым гъунэгъу щыхуэхъум и дей нет уиӏэн хуей. Угурыӏуа? Нет. Уотри итӏанэ къыщыпщтэну. Тэмэм. Нетыр схуэдэ нетри нет хъун папщӏэкӏэ цӏыхур муслъымэну щытын хуей. Етӏуанэр балигъыу щытын хуей. А? Ауэ хуеймэ, атӏэ сыт зэрыщытын хуей? Зэхидзыфу щытын хуей, къыгурыӏуэу, акъыл иӏэу щытын хуей. Акъыл иӏэн щхьа балигъыу щытын хуейкъым, араа? Псалъэм папщӏэ сабий тыкъырыфӏ, илъэсих, илъэсибл хъуар къыгуроӏуэ псори икӏи. Ауэ нет иӏэфыну. Псалъэм папщӏэ чэт егъэжамэ пшхы хъуну ауэдэ? А? Хъуну бисмиллахь жиӏам ара? Бисмиллахь жыпӏэну нет уиӏэн хуей. А? Абы нет хуэтыну. Аращи, балигъыу щытыныр шэртӏым. Атӏэ шэртӏыр акъыл иӏэнра къыгурыӏуэу щытынура? Тэмэм, ещанэу нетым шэртӏу хуагъэувыр а нет къызыхуищтэ ӏуэхугъуэр зиӏысри ищӏэн хуейщ, жаӏэ. А? А къищтэну щӏра зыпэрыхьэр, ар зиӏысыр ищӏэн хуей. Мис ар схуэдэ нетми, схуэдэ лэжьыгъэми хыхьэн хуей. Ауэ нтӏэ иджыту дызыхэт таяммумым нэхъ хухэхауэ и нет щӏыкӏэр. Дауэдэу, сыт хуэдэ мурад уиӏэн хуейр иджы? Таяммум къэсщтэну нет, си нету жыпӏэу уеуэн хуейуэра? Хьэмэрэ сыт? Ауэдэу пщӏамэ, хъуакъым жаӏэу таяммум. Атӏэ мис модэ мурад уиӏэн хуей жаӏэ. Е андезыншагъэм зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏыжыну, зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏыну ауэдэ нет уиӏэн. Андезыншагъэ е пса гъусылыншагъэм укъыхэкӏыну, абы зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏыну ауэдэ нет уиӏэн хуей. Мис ауэдэ мурадкӏэ утоуэ. Тэмэм? Е нэмэзыр схуэщӏын папщӏэ жыбоӏэ. Жыпӏэрэ хьэмэ уи гум илъыра? Жыбоӏэм узгъэкӏыр уи гум илъыра? Тэмэм? Мурад быдэ бощӏ. Е андезкӏэ фӏэкӏа, андез пӏыгъыу фӏэкӏа, е гъусул пӏыгъыу фӏэкӏа, пщӏы мыхъун ибадэт гуэр пщӏыфын хуэдэу ауэдэ нет бощӏ. Къывгурыӏуа? Андез пӏыгъыу фӏэкӏа, е гъусул пӏыгъыу фӏэкӏа, пщӏы мыхъун ибадэт хэха гуэр пщӏыну нет бощӏ. Къывгурыӏуа? Ар щӏыжиӏэр ибадэт щыӏэ, андез умыӏыгъми пщӏы хъууэ. Щыӏэ ауэдэ? Псалъэм хьэтыркӏэ, азэн укъаджэ хъуну? Хъуну андезыншэу азэн укъаджэ? Хъуну, Абдусэлам? Фӏыӏым, а? Тэмэм. Мис ауэдэу щыӏэ жера. Аращи, дапщэ зэрыхъуа нет ар? Дауэдэу? Щы, ара? Щы. Япэрейр? Андезыншагъэм зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏыну. Итӏанэ щэ? Нэмэз ирипщӏыфыну. Е? А. Ибадэту андез пӏыгъыу фӏэкӏа пщӏы мыхъун гуэр ирипщӏыфыну ауэдэ нет бощӏ. Псалъэм и хьэтыркӏэ сэдждэт тилауэ жыхуаӏэр. Ар андез умыӏыгъыу пщӏы хъуну. Ауэдэуи жэназы нэмэзыр. Ар ауэдэ. Къурӏэн уеджэ хъуну? Андез умыӏыгъыу хъуну Къурӏэн уеджэ? Къурӏэн умыӏыгъыу уеджэ хъуну, ара андез умыӏыгъыу? Тэмэм. Гъусул щыптелъым деж. Тӏум хуэдэу хъунукъым, ара? Пӏыгъыу умыӏыгъыу хъуну. А? Ауэ андез щумыӏыгъым дей Къурӏэн уеджэ хъуну? Хъунущ. ӏэкӏэ умыӏыгъыу. Тэмэм? Мэжджытым ущӏыхьэ хъуну? Андез умыӏыгъыу. Аращи, ауэдэ гуэр мурад уиӏэу хъунукъым жиӏэура, абы щытмэ ахэр андезыншэуи пщӏы мэхъу. Абыхэм я пӏэ ибгъэувэ хъунукъым тэеммум жиӏэура. Тэмэм, тэмэм. Адэкӏэ, етӏуанэрей шэртӏыр, щхьэусыгъуэ щыӏэн хуейщ. Щхьэусыгъуэ гуэр уиӏэн хуей тэеммум пщӏын щхьэкӏэ. Щхьэусыгъуэншэу тэеммум пщӏы хъуну. Щхьэусыгъуэхэр иджы абжэд щӏэныгъэлӏ, мыхьэр, мыхьэр жар иджы. Мис ахэр къыщӏэддзэнщи, Тхьэм жиӏэу щытмэ, и кӏэм тхунэгъэсыну хъункъым, арауэ сыт хуэдиз жытӏын. Япэр, цӏыхур псым пэжыжьэу щытын, зы мил хуэдиз. Зы милкӏэ псым пэжыжьэн. Къывгурыӏуа? Милыр дапщэ? Милым и къэбжыкӏэр зэтехуэкъым. Хэти а фэ зэрыжыпӏам хуэдэу жеӏэ, хэти километрищэм нэблагъэ жеӏэ. Нэхъ къекӏуэкӏыу нэхъыбэу щыӏэр минрэ щиблрэ, минрэ щиблрэ тхущӏрэ, мис апхуэдэу. Языныкъуэхэм метр бжыгъэ жамыӏэу сыхьэт ныкъуэ гъуэгу жаӏэ, сыхьэт ныкъуэм зэпыпчын гъуэгу. Мис апхуэдиз и жыжьагъэу щытмэ, псым гъуэгум утетми, утемытми, къуажэм удэсми, къалэм удэсми зыщэрэ. Апхуэдизкӏэ псыр пэжыжьэу щытмэ, тэеммум къэпщтэну ухуитщ жаӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар апхуэдэу щӏытращӏыхьар цӏыхухэм нэхъыбэр къапщтэу щытмэ, апхуэдиз зи жыжьагъ щыӏэ псыр кӏуэуэ абы къраху езыщ абы андез къыщащтэну къатохьэлъэ. Хьэлъэ хъунущи, диным хьэлъэ хэлъ, хьэлъэ къыхыхьэ щытмэ, тынш ещӏ занщӏэу. Мис мыри щапхъэ абы, тэеммумыр иджы. Къывгурыӏуа? Ара апхуэдэу щӏытращӏыхьа? Тэмэм? Къывгурыӏуа? Псыр пэжыжьэу щытын хуейуэ. Етӏуанэр, псы щыӏэщ иджы. Ауэ къэбгъэсэбэпмэ, уз хэпхынкӏэ шынагъуэ. Уз хэпхынкӏэ шынагъуэ. Мис ари щхьэусыгъуэхэм щыщщ. А узыр, сыт хуэдэ узри къищтэкъым абы. Уз мыхьэнэншэщ, ауэ сытми зыгуэр тӏэкӏу къыпщыщӏын утешыныхьу, абы щхьэкӏэ андез къэпщтэныр е гъусул къэпщтэныр къэбгъанэ хъуну, тэеммум къапщтэ хъуну, занщӏэу. Атӏэ пэж дыдэу мыхьэнэ зиӏэ уз гуэру щытын хуей. Тэеммумыр езыр щхьэусыгъуэ щхьэкӏэ цӏыхухэм къатримыгъэхьэлъэн папщӏэ Алыхь Тэхьэлам диным къыхилъхьауэра? Ар ауэдэу щыщытыр хьэлъэ щыӏэм и дейра, хьэлъэ щымыӏэмэ тэеммум къапщтэ хъуну. Аращи, цӏыхур езыр сымаджэщи, псалъэм и хьэтыркӏэ сымаджэ, псыкӏэ андез къищтэмэ е гъусул къищтэмэ, нэхъыбэу гъусулыра зытепсэлъыхьыр щӏэныгъэлӏхэр. Псыкӏэ гъусул къищтэу щытмэ, нэхъри хэтӏэсэн, нэхъ хьэлъэ хъуну цӏыху. Тэмэм? Е узыншэ псыкӏэ къищтэмэ, сымаджэ хъунущ. Е сымаджэ псыкӏэ къищтэмэ, и хъужыныр нэхъ кӏыхь хъуну. Ари щхьэусыгъуэхэм щыщ жаӏэ. Тэмэм? Ар дауэ дыкъызэрищӏэнур иджы абы? Ахэр, а зи гугъу тщӏахэр. Псыкӏэ къащтэу щытмэ, сымаджэ сыхъунущ. Иджыту сымаджэщи, нэхъ ӏеиж хъунущ. Дэнэ щищӏэр абы? Дауэ ар къызэрищӏэнур? Е езым ищӏэну ар? Игъэунэхуауэ, зэ къыщыщӏа зыщӏрэ? Е зыщӏам? Е ауэдэ нэщэнэ езым зыделъагъуж. Е дохутырым, дохутыр ӏэзэ дзыхь зыхуэпщӏ хъунум къыжриӏамэ, дзыхь зыхуэпщӏ хъунум къыжриӏамэ. Тэмэм? Дэтхэнэ дохутырри хъуну? Дохутырхэм занщӏэу псы зылъэбгъэӏэс хъуну жаӏэ тыншей. Мис а сабийр къутэжыным теухуауэ къутэжыным ещхь жаӏэу занщӏэу зэрыжраӏэм ещхь. Тынш ӏей абыхэм я дежкӏэ, ауэ абы ухуэсакъын хуей. Тэмэм. Е псыр къигъэсэбэпымэ, мис апхуэдэ гуэр къыщыщӏыну, е псы здэщыӏэм деж кӏуэмэ, кӏуатэу щытмэ, а жыхуэтӏахэм щыщ гуэр къыщыщӏыну. Ари абы хеубыдэ. Тэмэм. Е псы щыӏэщ, ауэ езым зыкъыхуэӏэткъым. Къыхуэгъэсэбэпыну. Ари хиубыдэ абы. Ари хиубыдэ. Ауэ цӏыху щыӏэщ къыдэӏэпыкъун. Ауэдэм дей хъуну тэеммум къищтэ. Дауэ феплърэ? Емылъэӏуу езым къыхуащӏэмэ, андез къищтэн хуей. Елъэӏун хуей хъумэ, Емылъэӏуу тэеммум къещтэ. Ара? Фызэгурыӏуа абыкӏэ? Цӏыхум япэм зэрыщыӏам ещхьу пщылӏ сыт, е унэӏут сыт иӏэу щытмэ, ауэдэ щыӏэмэ, тэеммум къищтэ хъунукъым, жаӏэ. Абыхэм ахэм ара я лэжьыгъэр? Нтӏэ, ахэм ара я лэжьыгъэри андез къэпщтэн хуей, гъусул къэпщтэн хуей. Ауэдэ уимыӏэу щытмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ и щхьэгъусэ цӏыхум, и фыз е и лӏы цӏыхубзыр. Ахэм кърагъэщтэн хуей андез. Дауэ феплърэ? Е Абдусэлам. Уи фызым и къалэн андез къыщыпхуэмыщтэм дей къуигъэщтэну. И къалэн, и къалэн. Щимыкъалэнукӏэ-тӏэ, тэеммум къапщтэ хъуну, ара? Хъуну, ауэ имыкъалэн пэтрэ зэщхьэгъусэр зэрызэхэтынур, зэрызэбгъэдэтынур, ауэдэ сэ си къалэнкъым жаӏэу къагъанэ. Ара? Сэ си къалэнкъым жаӏэу къагъанэ. Уи къалэн уимыкъалэнра мы ӏуэху зытетыр? Цӏыхугъэ зэщэрэ, ӏэдэб, пщӏэ нэмыс, цӏыхухэр зэса къекӏуэкӏ зэщэрэ, зэхэтыкӏэ. Псалъэ щыӏэн хуей. Мыри абы хеубыдэ. Тэмэм? Дапщэ хъуа щхьэусыгъуэ? Тӏу, япэр сыт? Хьэуэ, щхьэусыгъуэ. Псы жыжьэу щытыну. Етӏуанэр? Ей, ещанэри абы ещхьщ. Дунейр щӏыӏэу щытмэ. Дунейр щӏыӏэщи, псыр къигъэсэбэпу щытмэ, зыгуэр къыщыщӏынкӏэ мэшынэ. И ӏэпкълъэпкъым зыгуэр къыщыщӏыну. Сымаджэ ирихъуну. Ар абы храгъэубыдэ. Нэхъыбэу мыр къызыхужаӏэр гъусул зытелъра. Ауэ гъусул темылъми, андез къищтэмэ, ауэдэ шынагъуэ щыӏэу щыщытмэ пэж дыдэу. Ари абы хеубыдэ жаӏэ. Гъусулра зытепсэлъыхьыр нэхъыбэу абы щытмэ андезым щӏыӏэм и дежкӏи къищтэфыну цӏыхум, къищтэф хабзэ. Ауэ цӏыху псори зэхуэдэкъым, пэж дыдэу зыгуэр къыщыщӏыну шынагъуэ щыӏэу щытмэ, жепӏэн хуейкъэ, къащтэ. Тэеммум къащтэ, жепӏэн хуей. Тэмэм? Итӏанэ кърихьэлӏа хъун Амр ибн ал-Ас къыдэхъуауэ щыта, мис мыуэдэ. Гъуэгу зытетыр, яни гъэзуэт гуэрым щыӏэу. Гъэзуэт гуэрым щыӏэу Зат ас-Саласил жаӏэ. Мис абы щыӏэу ихтилам сыхъуат. Дауэ ихтилам зис? И гугъу тщӏат абы гъусул къыптезыгъахуэхэм теухуа. Пщӏыхьэпӏэкӏэ жэщым жейм хэту къытехуат ауэдэ Амр ибн Ас. Арати жэщыр щӏыӏэт. Щӏыӏэти зызгъэпскӏыжу щытмэ псыкӏэ, зыгуэр къысщыщӏынкӏэ сышынэри, тэеммум къасщтэри, абыкӏэ нэмэз езгъэщӏащ си гъусэхэм. Езырат я унафэщӏыр, япэ ит. А зыхэтхэм Абу Бэкри Умэри хэтт абы. Ауэ мор Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам я нэхъыщхьэ ищӏат абы Амр ибн Ас. Арати, къэкӏуэжа иужькӏэ жраӏэжа Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам. Мыбы дигъэщӏащ, жари. Арати, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам къеупщӏакъым. Ар игъэунэху хуэдэу къызыхихам теухуауэ. Уа, Амр, уи гъусэхэм гъусул птелъу уджэнабу нэмэз ебгъэщӏауэ ара, жиӏэри. Нэмэз ебгъэщӏауэ ара гъусул птелъу? Арати, жесӏащ, сэ къызыхэсхар мыращ. Итӏанэ модэ сэ зэхэсха Къурӏэным иту зывмыукӏыж, жери. Зывмыукӏыж, Аллахьым фэ гущӏэгъу хуещӏ, Аллахьым гущӏэгъу хуищӏу къывбгъэдэтщ, къыфщхьэщытщ, жери. Мис а аятыр сигу къэкӏыжри, аращ жиӏауэ дэсщ. Арати, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам зыри жиӏакъым, гуфӏа фӏэкӏа. Гуфӏа фӏэкӏа зыри жиӏакъым. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам гуфӏэу щытмэ сыт къикӏыр? Арэзы хъуауэ арат. Тэмэм уа, мытэмэмтэмэ сыт жиӏэнутэ? Жиӏэнутэӏэ зыгуэр, е къэгубжьынут, е жиӏэнут занщӏэу зыгуэр. Ар хьэдисым щыщ, хьэдисыр е Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ, е и лэжьыгъэ, е е мис мыхуэдэ, езым и лэжьыгъэми и псалъэми арэзы техъуэнущ. Итӏанэ мы хьэдисым теухуауэ Амр ибн Ас сыт жиӏэр? Ихьтэлэмт, ихьтилам сыхъуащ. Яни пщӏыхьэпӏэкӏэ мис а гъусул къытехуащ. Абы теухуауэ Ас-Суютӏи жери зэхэфха щӏэныгъэлӏым и цӏэ. Ас-Суютӏи мы хьэдисыр суфихэм, суфистхэм яхэтщ жыгуахэм, модэ жызыӏэ. Шейхъым игъасэ и муридым. Дэ абыхэм шейхъ яӏэ, абы и муридыр, абы игъасэжра. А игъасэ жэщым пщӏыхьэпӏэкӏэ мис апхуэдэу гъусул къытехуауэ щытмэ, тезыр трилъхьэну ешарыщ. Ауэдэуэ къыптехуэн хуейкъым, уэ утэмэмтэмэ, уцӏыху тэмэмтэмэ, уцӏыху къабзэтэмэ, унэгъуэщӏтэмэ, ауэдэ къыпщыщӏын хуейтэкъым жиӏэу игъэсэн хуейщ, нэхъри нэхъ ткӏий хуищӏын хуейщ. Дауэ феплърэ фэ абы? Цӏыхум я нэхъ къабзэу, я нэхъ тхьэшынагъэ зыхэлъу, я нэхъ цӏыхуфӏу щыӏэр бегъымбарым иужькӏэ хэт? Сахьабэхьэра? Ара? Сахьабэӏэ мы къызыщыщӏам хуэдэ? Нтӏэ, жи ар абы жаӏэмрэ мыбырэ сызыхуеплъ. Итӏанэ бегъымбар саллаллаху щыгуфӏыкӏауэ аращ. А къыдэхъуам теухуауэ жриӏэжати, гуфӏащ. Тэмэм? А ихьтилам зыхужаӏэм зыри щыхъума бегъымбархэм къищынэмыщӏ Суютӏи. Бегъымбархэм къищынэмыщӏа зыри абы щыхъума. Тэмэм? Итӏанэ мы гъэзуэм и унафэщӏу щытар Амр ибн Ас щытат. Абы хэт хэтауэ щыта? Абу Бэкри Умарри. Мис абыхэм япэ иригъэуву зэрыдигъэкӏам папщӏэ Амр ибн Ас бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къеупщӏауэ щыта. Хэт нэхъыфӏ дыдэу плъагъур жери. Пщӏэжрэ? Хэт нэхъыфӏ дыдэу плъагъур жери. Яни езым абыхэм япэ сыщригъэувакӏэ, модэ сыщищӏакӏэ, зыгуэр щыщыӏэщ жери. И пэжыпӏэ дыдэ къэсщӏэнщ жери еупщӏати. Лӏо къыжриӏа? И щхьэгъусэм и цӏэ жиӏа мыращ жери. Арати, сэ сыцӏыхубзым, цӏыхубзхэм гугъу сщӏэкъым. Жиӏэу тӏэ цӏыхухъухэм щэ жиӏащ. Цӏыхухъухэм щыщу и адэращ жиӏащ. Итӏанэ щэ жиӏа, итӏанэ мыращ, итӏанэ щэ, итӏанэ мыращ жиӏэрэ. Езым и цӏэ къыхэхуэтэми, къэзгъэувыӏэжащ, иужь дыдэ зыкъыщӏидзмэ, жиӏэри. Щы хъуа ара щхьэусыгъуэ. Еплӏанэр зыгуэрым щышынэмэ, яни бийм, бийм щышынэмэ, бийм щышынэмэ. А бийр цӏыхуу щрыретщ, псэущхьэ гуэруи щрыретщ. Цӏыху гурыӏуэгъуэ, яни щошынэ псы, псыкӏэ андез ищтэну, гъусыр ищтэну. Е Псэущхьэри гурыӏуэгъуэт. Андез здэпщтэну щӏыпӏэм дей зэран и зэран къокӏыну псэущхьэ щыӏэ. Абдей убгъэдыхьэмэ, е блы нэгъуэщӏ щыщ, зауэдэ гуэр щыӏэ. Ари щхьэусыгъуэхэм щыщ щыӏэ. Зауэдэ щыӏэу щысмэ, тэеммум къапщтэ хъуну. Тэмэм. Плӏы хъуа. Етхуанэр псы щыӏэ зауэ уи псыхуэлӏэ ирибгъэкӏыну. Ирибгъэкӏыу щытмэ, андезым хурикъужынукъым. Дэтхэнэра япэ игъэщыпхъэ? А, псыхуэлӏэ ебгъэкӏи адэкӏэ хэкӏыпӏэ уиӏэуэ, тэеммум къыбощтэ. Ауэдэуи уэ уи псыхуэлӏэм имызакъуэу уи гъусэм, цӏыху уи гъусэ иджы. Псы хуолӏэ. Уэри андез къэпщтэн хуей? Мобы и ӏуэхур япэ ибгъэщын хуей. Абы щытмэ уэ уи ӏуэхум и пӏэ ибгъэувэн гуэр щыӏэ. Псэущхьэри удыгъэпс щыӏэ. Псэущхьэми псы хуэлӏэу щыту щытмэ. Итӏанэ иджыпсту пхуэлӏэми, иужькӏэ пхуэлӏэжынкӏэ хъунуми ари тӏури зы щыӏэ. Иджыпсту схуэлӏэкъым, ауэ иужькӏэ схуэлӏэжын Алыхьым къыдитынщ. Жиӏэу ежьэ. Хъуэн ауэдэ? Хъуэну. Щхьэусыгъуэ, щхьэусыгъуэ блэжьын хуейуэ. Уэ пхуэлэжьыр блэжьын хуей. Пхуэлэжьыр болэжьри, абы и гъусэу Алыхьым ущогугъ. Ауэдэ зэщытын хуей. Алыхьым ауэдэ зэрыщыгугъ щӏыкӏэ. Тэмэм. Е урипщэфӏэнущ. Псы хэмыту урипщэфӏэфыну. Ар икӏи щхьэусыгъуэм щыщ андезым хурикъуну. Е мобы хурикъуну афӏэкӏа псы щымыӏэу щытмэ. Е псыр здитым къызэрипхын уиӏэ. Ауэдэм и дежкӏи псы уимыӏэм хуэдэура. Псы щӏыпӏэ итщ, псыкъуийм итщ, пэгун уиӏэ. Е кӏапсэ уиӏэ. Ар икӏи уимыӏэм хуэдэ. Иужь дыдэр, иужь дыдэр. А? Зыгуэрым урихьэлӏащ, нэмэз гуэрым. А нэмэзыр иджыпсту занщӏэу мыбы ядомыщӏу щытмэ, блэкӏыну. И пӏи зыри пхуигъэувэжынукъым. Ауэдэм и дей тэеммум къапщтэу уахэувэ хъунущ. Къыбгурыӏуа? Уахэувэми, япэ уиувэн щытым икӏи. Сыт и щапхъэ? Жэнэзы нэмэз, итӏанэ-щэ? Гьид нэмэзщ. Гьид нэмэзымрэ жэнэзы нэмэзымрэ щапхъэу къахь. Гьидыр блэкӏам блэкӏауэра, етӏуанэм ящӏыжым, ещанэм ящӏыжым. Аращи, андезым теухуауэ блэкӏыну щыту щытмэ, тэеммум къыбощти уахоувэ занщӏэу. Къыбгурыӏуа? Жэнэзыри блэкӏам блэкӏауэра, ящӏыжым етӏуанэу. Аращи, жэнэзым урихьэлӏа иужькӏэ андез къэщтэн жыпӏэу уемыжьэж. Е андез къэсщтэхукӏэ фыкъызэжьэ щӏыжыпӏэн щыӏэ. Къывгурыӏуа? Жэназы хьэзыр хъуа иужькӏэ уежьэн, нэгъуэщӏ цӏыху гуэрым уежьэну мэкрух жаӏэ. Къывгурыӏуа? Ди дежкӏэ куэдрэ къохъу ар. Мобы андез къищтэхукӏэ, мыдрейм андез къищтэхукӏэ жарэ зэрызехьмэ, щылъщ. Мыдрей жэназым мыдрейхэр йожьэри. А? Ауэдиз илъкъым абы. Тэеммум къыбощтэри, ухоувэ занщӏэу. Абы и щапхъэуи сахьабэхэм жаӏауэ е ящӏауэ щыӏэщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ибн Аббас жэназы блэкӏыну ушынэу щытмэ, андез умыӏыгъмэ тэеммум къащтэ жиӏэ. Ауэдэу Ибн Умар жэназым ирихьэлӏати, андез имыӏыгъыу тэеммум къищтэри, нэмэз зытрищӏащ жери, мис ауэдэуи къыхохуэж. Ар мыдрей мэзхьэбхэмкӏэ имам Малики, имам Ахьмэди ара я еплъыкӏэр. Амырауэ блэмыкӏыну щытмэ-щэ? Блэмыкӏынура? Блэкӏыу щытми абы и пӏэ зыгуэр пхуигъэувэжыну. Псалъэм папщӏэ джумыгьэ нэмэз. Джумыгьэ блэкӏымэ сыт абы и пӏэм ибгъэувэну? Шэджагъуэ пхуэщӏыжыну. Аращи тэеммум къапщтэу джумыгьэм ухыувэ хъуну. Адрей нэмэзхэри ауэдэкъэпсщ. Адрей нэмэзхэри блэкӏыну е сыхэкӏыжыну жыпӏэу тэеммум къапщтэ хъунукъым, атӏэ андезым иужь уитын хуей. Уитрэ блэкӏауэ щытмэ, уитыжын хуейуэ иджы. Къывгурыӏуа? Аращ щхьэусыгъуэхэр кӏэщӏу дэрс къакӏуэм Алыхьым жиӏэу щытмэ, езым и къэщтэкӏэ щытхэм и гугъу тщӏыну, къызэрыпщтэну щытмэ. Къывгурыӏуа? Гурыӏуэгъуэ хъуа? Упщӏэ фиӏэ зыгуэр? Аращ, Тхьэм жиӏэмэ, صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.